Hoy vamos a hacer un petardo de malditamente papel. Empecemos. Empezamos doblando por la mitad, así. Que quede bien exacto, porque si no, esto va a salir como un churro. Un churro patatero, ¿vale? Ahora lo doblamos así por la otra mitad. Así. Así. Y ahora, así ya lo tenemos, empezamos, hacemos así. ¿Veis esta parte de aquí? La parte esta de aquí, así. Lo cogemos así. Ahora cogemos de aquí. Y de la parte que habíamos cogido antes, tiramos para arriba. Cuando ya se ha tirado bien para arriba, hacemos así y lo cogemos así. Y ahora lo tiramos, no, por la otra parte, así. Y ahora lo tiramos más para arriba. Y ya tenemos el petardo. Vamos a probar a ver cómo peta. Bueno, vamos a probar a ver si peta. ¡Dios! Bueno, se acabó el vídeo. ¡Chao!